Dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? LCT channel in nungkut kan in tlaih hna. January ni 26 zanlei thawng chimnak kan nei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu Hakha khua Cawbuk sang ah chungkhar pathum in minung 33 hna cu sac ralhrang pawl nih an tlaih hna. CDF Matupi Battalion pathum nih a voi nganak raltuk cawnnak tlamtling tein an dih. Phyo peng ah sac ralhrang pawl thawng petu a si i Pyusawṭhi hruaitu zong a simi Mu Zaw U cu an kah thah. Shwebo peng, Minsi khua i a ummi sac sakhan cu PDF pawl nih luhhnawh in an kah hna i Pyusawṭhi minung pahra nak tlawm lo an thi an tlaihmi hna zong an tam. Bilin peng Suyong Piah khua le Kalaw-inn khua cu sac ralhrang pawl nih hriamnam ngan in an kah. Shwebo, Ziphiu kung khua ah Pyusawṭhi hruaitu a tunu le palek pa pakhat i ṭhitumnak puai an tuah lioah drone an bomb an thlak hnawh hna i minung pali an thi. Phakanh peng sac ralkap sakhan cu KIA, PDF nih an lak, an sakhan zong mei in an khangh timi tlangtar hna a si lai. LCT channel ah hin nikhat ah a voihnih Lai holh thawng chimnak kan neih caah like le share zong rak kan bawm ve ding in kan in sawm hna. YouTube zong kan ngeih chih caah kan YouTube channel zong subscribe rak kan tuahpiak ve ding in kan in sawm hna. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Hakha khua Cawbuk sang ah chungkhar pathum in minung 33 hna cu sac ralhrang pawl nih an tlaih hna timi tlangtar ka rak chim lai. January ni 25 ni ah sac ralhrang pawl nih Hakha khua Cawbuk sang ah chungkhar pathum in minung 33 hna cu an tlaih hna tiah theih a si. Hi an tlaihmi hna chungah hin ngakchia le tar zong an i tel. Hi an tlaihmi chungah hin ngakchia cu an thlah cang hna i upa minung paruk an thlah rih hna lo tiah theih a si. CDF Matupi Battalion pathum nih a voi nganak raltuk cawmnak tlamtling tein an dih timi tlangtar ka rak chim lai. CDF Matupi Battalion pathum nih a voi nganak raltuk cawnnak cu January ni nga in ni 21 tiang tlamtling tein an tuah khawh tiah CDF Matupi nih January ni 25 ah an thanh. A hlan ahcun CDF Matupi Battalion pathum hi thazaang tlawmte an si nain mino tampi an rak i chap caah battalion thazaang a ṭhawng deuh ngai cang tiah an langhter chih. Phyo peng ah sac ralhrang pawl thawng petu a si i Pyusawṭhi hruaitu zong a simi Mu Zaw U cu an kah thah timi tlangtar ka rak chim lai. Paku ramṭhen Phyo peng ah sac ralhrang pawl he i bawm in lawng kasa zong a tuah i sac ralkap le palek pawl sinah thawng petu zong a simi Pyusawṭhi hruaitu Mu Zaw U cu January ni 25 zinglei suimilam pali le cheu hrawngah meithal in an kah tiah Phyo peng PDF sinin theih a si. Phyo peng mipi vengtu ralkap pawl nih hin mipi pawl harnak a petu sac ralkap pawl, palek pawl, Pyusawṭhi pawl, dalam pawl le lawng kasa a tuahmi pawl hna cu zeihmanh zaangfahnak um loin kan kah hna lai tiah an langhter. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in January ni 25 zanlei suimilam 12 hrawngah Taningta ramṭhen Yiphyo peng Kainpaoh khua khuauk bawi zong a si i Pyusawṭhi chungtel zong a si tiah theih a simi Khin Su le Hlahṭhe hna pahnih zong meithal tlai phu khat hna nih an kah hna caah hliam an pu i sizung ah an kalpi hna tiah tualchung media sinin theih a si. Shwebo peng Minsi khua i ummi sac sakhan cu PDF pawl nih luhhnawh in an kah hna i Pyusawṭhi minung pahra nak tlawm lo an thi i an tlaihmi hna zong an tam timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Shwebo peng Minsi khua i a ummi Pyusawṭhi sakhan cu luhhnawh in an kah hna i Pyusawṭhi minung pahra nak tlawm lo an thi tiah Shwebo Local People Defense Force i rianngeitu pakhat nih Yangkung khat media ah a chim. Nizan January ni 25 ni zan ah Pyusawṭhi hruaitu a simi Ṭhe Aung U hruaimi sac ralhrang sac ralkap pawl le Pyusawṭhi ralkap thazaang 30 hrawng umnak Pyusawṭhi sakhan cu mipi vengtu ralkap pawl nih luhhnawh in an kah hna caah Pyusawṭhi minung pahra nak tlawm lo an thi i Pyusawṭhi an tlaihmi hna zong an um tiah theih a si. Hi bantuk in kahdohnak ah ralkap thazaang chap ding a rami sac motor zong Ngianghlah khua pawng ah bomb in an puahhnawh tiah theih a si. Bilin peng Suyong Piah khua le Kalaw-inn khua cu sac ralhrang pawl nih hriamnam ngan in an kah timi tlangtar ka rak chim lai. Mundam kulh Bilin peng Suyong Piah khua le Kalaw-inn khua cu sac ralhrang pawl nih hriamnam ngan in an kah tiah tualchung mi sinin theih a si. January ni 24 zan ah sac ralhrang pawl nih Suyawngpiah khua le Khalauin khua cu hriamnam ngan in an kah hi a si i Khalauin khua pawngah Ṭaya Hnisim Mama hriamnam ngan lungthum, Suyawngpiah khua pawngah Sikṭi Mama hriamnam ngan lunghnih an thlah tiah theih a si. Hi bantuk in bomb an thlak ruangah hin mipi pawl nih an cinthlakmi thilri pawl cu an rawk a rawkmi an tam i mipi pawl aa hliammi an um le um lo fiang in theih khawh a si rih lo. Sac ralhrang pawl nih Mon ramkulh le Kayin ramkulh chungah mipi pawl hna cu hriamnam ngan in an kah hna pinah khua pawl cu mei in an khangh caah tualchung mi pawl hna cu khua le ram chuahtak in an zaam hna tiah theih a si. Shwebo Ziphiu kung khua ah Pyusawṭhi hruaitu a tunu le palek pa pakhat i ṭhitumnak puai an tuah lioah drone in bomb an thlak hnawh hna i minung pali an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Shwebo peng Ziphiu kung khua ah Pyusawṭhi hruaitu a tunu le palek pa pakhat i ṭhitumnak puai an tuah lioah drone in bomb an thlak hnawh hna i sac ralhrang lei in minung pali an thi tiah Snack Eyes PDF sinin theih a si. January ni 24 zinglei suimilam 9 hrawngah Ziphiu kung Pyusawṭhi khua ah umhmun a khuarmi sac kuttang palek pakhat le khua Pyusawṭhi hruaitu a tunu i ṭhitumnak puai an tuah lioah drone in bomb lunghnih an puah hnu hna hi a si i minung pali an thi tiah theih a si. Hi bantuk in kahdohnak a tuahtu hi Snack Eyes PDF, CNT, Shwebo PDF, Shwebo Ṭaihne Hnih Tawhlanyi Phu le Shwebo Federal Army, SBFA phu hna i bawm in an tuahmi kahdohnak a si tiah theih a si. Phakan peng sac ralkap sakhan cu KIA, PDF nih an lak an sakhan zong mei nan khangh timi tlangtar ka rak chim lai. Kachin ramkulh Phakan peng Mosia Tower tung pawngah umhmun a khuarmi sac ralkap sakhan cu January ni 25 zan ah KIA le PDF nih an va kah caah sac ralkap a thimi an tam tiah theih a si. January ni 25 zan suimilam 8 le minute 15 hrawngah Mosia Tower tungah umhmun a khuarmi sac ralkap ṭamah 33 kuttang pawl cu KIA le PDF nih an kah hna caah tam tuk an thi i an sakhan zong an tliktak caah KIA le PDF nih an sakhan vialte cu an khangh dih tiah theih a si. Cu kahdohnak ah KIA Brigade pakua, number paruk battalion le PDF hna i bawm in an kah i Phakan khua Tamakung ummi sac ralkap nih an sakhan pawngkam cu hriamnam ngan le hriamnam hme in duh paoh in an kah tiah theih a si. Sac ralkap pawl a thimi le aa hliammi zattu cu fiang in kan thei rih lo. A nungmi zong an dihlak in an zaam dih tiah KIA nih an langhter. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. RCT channel a dirkamh i tha a kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan run in sum tua la, chungzing nu aw kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, leng khat thu van va bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tin.